ул юлдаш? Кем ул юлдаш? Ул һин? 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 Юлдаш һәр өйдә, һәр йөрәктә. Сөнки юлдаш халык теле, халык уе, халык үзе. Без булганбыз, барбыз, буласакбыз, үзебезнең йырыбызны йырлап, вакыт арбаһында барсакбыз. Без бергә. Selam dostlar. Kayıflar neyse? Ana şalay. Ha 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 ha. Dertlerek gönüllerek. Ben berge her sak күңелебез алсак буlayık birden. Бул хакта төрле yerden. Хары тауга Рамбур йердәребез бик дур курган һәм силәбез. Улар башкорт йердәре. Бергә бергә. Бергә. Бергәләп. Без бергә һәр сак күңелебез алсак булайык бердәм. Бул хакта төрле ердән Хары тауга Рамбур йердәребез бик дур курган һәм силәбез. Улар башкорт йердәре. Boyunda o'tem hakmar havan estem yayıktıla istem toplanıp onda gözüm büyük Ural dağından ormandan dalanan hıtbay başkırt sabahla doğan ile kalkına birge birge Yerderibet big dur kurgan hem silebet. Ular başkır yerleri birge. Biz birge her sak күңелебet alsak bulayık birden. Bul hakta türlü yerden Sarı tauga Rambur yerderibet big dur kurgan hem silebet. Ural batır yerleri kim? Batır yerleri. Шәп ер арғымақ. Рахмет! Афарин! Неме қарап отырағыз, алқышлағыз? Хинде алқышла, хинде. Сөнки тиден келіп етір Урал батыр ейендері. Сөнки түгі өсәуді күтіп, мүлдіреген көздерігіз. Шулай ма? Күтәгіз алқышлайық та, башлайық. Дәрәурәк, дәрәурәк! Әйді, әйді!
Biz yana birga xayrli kez Башкортстан! Аумағын яратқан юлдаштарыбыз! Йырның хүйүсілерге қайнар сәлем! Юлдаш радионың гимнында яңғыраған хүддерге тұғыры қалып, иртә таңдан ғына түгел, киске қарайда бұна ұшы тамашасыз алында ұсырашып, йырлашып, гүрләшірге бұлдық әлі. Һәр ел дәвамында тавыш биргән йырдар башкаручыларның балкышына ышыкланмайык дип, без ошында мөешкә килеп урынлаштык. Һәм каршы түгелдер. Қаршы келәһегізме юкмы, біз инде батып тұрдық барыбер. Чөнки бында ышыгырак та һәм йылырак та. Шулай дип, теге өсәүде һәм һед хайлаган утыт йырды каршылагыз. Шулай ук республиканың 100 еллыгы театр елына арналган сыгыштар, шулай ук Юлдаш радиоһында ел дәвамында барган хиттар парадының йомгаклау концертына рәхим итегез! 10-нчы ел рәттән башкалабызның иң зур һәм дәрәҗәле сәхнәләрендә Юлдаш радиоһы һездән менән бергә елның иң сагыу йырдарын һәм әлбиттә ел йырсыларын билдәләй. Инде еңүчеләрдә без һәр сактагыса һездән тавышлар ярдәмендә билдәләнең хөрмәтле дуслар. Шулай дип апрель аенда иң күп тавыш йыйып еңүче булган Аргымак төркеме һәм Дәүләкәндән Әхирәттәр вокал ансамбле. Яз хите Бибирәхилә. Аргымак этно-рок төркеме һәм Дәүләкәндән Әхирәттәр вокал ансамбле. Сәс
сәскәләргә өтеп, алкыштарыбызны да йәлләмәйек. Юлдаш менән яңа ел! Яңа ел менән без бергә. Егетләр, Фидан Гафаровтың һуңгы хушлашу концертына бараһығыз. Юк, Филүс, мин унда былтыр булдым. Бына карагыз, яшьтәрнең әрһезлеге. Дөрес итеп ике һөйләм төзергә өйрәнмәгән, ә үзе Фидан агайдан көлә. Юк, мин, Фидан агай, юк, мин, юк, көлмәйм. Бына дөрес әйтәң, Ямил, һөйләм төзергә лә өйрәнмәгән кешенең көлеп маташа. Ярай, уны ла аңларга була. Бездә лә беребез дә бит әле сәхнәлә ихлас торырга өйрәнгән кеше түгел. Шундайрак тәҗрибәле йырсыларда безгә игълан итәргә кирәк. Мәсәлән, Флүрә Үдәнбаеваны. Каршы алыгыз, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флүрә Үдәнбаева. Үзе иҗат иткән, һез хайлаган йыр юлга сыгам. Туган ягым һау бул, юлга сыгам, юлдарымды теле уңганын. Кояшым көлеп торма һава, мин бит һиндә яшәп туйманым. Кояшым көлеп торма һава, мин бит һиндә яшәп туйманым. Тыныстына калып тыңлайым әле, урман шаулай сихри көй менән. Ниндәй моңлы коштар хайравыла, иркәләйдер йылы көнеләр. Ниндәй моңлы коштар хайравыла, иркәләйдер йылы көнеләр. Юлдарымда көсле давыл булма, ярһыл ташкыны булма каршымда. Туган яктың йомшак еле булды, йөрәгем гел һиңа ашкына. Туган яктың йомшак еле булды, йөрәгем гел һиңа ашкына. Юлга сыгыр булһам, барып карайым, үткән гүмер тигән каяга. Үмеремнең адын юлдарын мин үтмәгәнмен икән заяга. Үмеремнең адын юлдарын мин үтмәгәнмен икән заяга.
Башкортостандың атқаданған мәдәният хезмәткәре Флүрә Үдәнбаева. Hürmetli tamашасылар, Башқұрт театрына 100 ел. Дөресін генә әйтегез әле, кемдер театрга йөрөй? Алкышлагыз әле. Афарин, Өфөнең иң мәдәниятле халкы йыелган бүген бездән. Әйткәндә, игътибар иткәнегез бармы? Башқұрт академия драма театрына килһәң, онда һиңа яшь кызлар каршы ала. Ә бuna яшьтәр театрына килһәң, ниңәлер өлкән апайдар? Hürmetli tamашасылар, әйтегез әле, Башқұртстанда беренче профессиональ театры кайда асылган? 1900. Шулай айткандай 1919 елда Стәрлетамакта беренче Башкорт театры эш башлай. Һәм әйткәндә Өфөгә күсә. Стәрлетамакта үз театр 1990 елда асыла. Әйткәндәй, Стәрлетамактар бүген дә Өфөгә килгән. Мин әйтәм, булары ла торып калмагай тагы. Юктыр, Филүс. Бездә булай да 2 театрга бер сәхнә. Сыгыш яһатабыз да, удатабыз. Канагат булып кайтымдар өчен Өфө тамашасының дәррәү алкышлавы кирәк. Каршы алыгыз сәхнәле Стәрлетамак драма театры артистлары. Мостай Кәримдең озын одак баласак әсәре буенча куелган Язмыштардан узмыш бар спектакленән Мәрәһим яры. Мостай Кәрим һүзләре Рим Хәсәнов көе. Рафик Хәсәнов ярлай. Каршы алыгыз. Йөрәктәр кушылды, юллар айрылды, уртага ярылды, тормыштар, яртышар, калдык без нишләрбез, язмыштан булмаган. Hasretim yuvalar, şadlığım yulalar, bir gene karaham yüzüne. Hasretim yuvalar, şadlığım yulalar, bir gene karaham. Kara dünderde, yollar hüngende, yürekte sakmalay, sararman, menermen ürderge, düşermen ürderge, yanmıştan olmuştan. Düşürmen gurderge, yanmıştan olmuşlar, tabarma. Стәрлетамак драма театры артистлары Фәнил Карасурин, Зөлхизә Галикәева, Ирек Ибраһимов, Кадрия Акбаева һәм Мәрәһим Рафик Хәсәнов.
Айһы бер кешеләргә осрайһың. Һин улар менән ике куллап торып һаулык һорашырга теләйһең, ә улар һиңә праваңды күрһәт диде торалар. Мына ошо ике кул араһына акса һалһаң, праваңды ла һорамаҫтар, хатта хәйерле юл теләп калалар. Шунда ук әдәпле кешеләргә әйләнделәр. Хөрмәтле тыңлаусыларыбыз, безнең киләһе йырсабыз хатта йырлаганда ла әдәпле. Ике һүҙҙең береһендә һаумыһығыҙ ди ул. Ҡаршы алығыҙ, Нефтекама филармонияһы йырсыһы Азат Ҡарасурин, февраль хит-парады еңеүсеһе. Рәхимә Ғәйтбаева ижад иткән йыр һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ Өфө халҡы, һаумыһығыҙ туғандар, һаумыһығыҙ яҡташтар! Йыраҡ илдәрҙән усар ҡыштай талпынып, ашҡынып ҡайтҡаны сағым. Бала сағым эҙҙәрем, йәшлегем хәтирәһен табырға ҡайтҡаны сағым. Никәлдәге туғандары, ауылдаштар, яҡташтар, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Ант итеп вәғәләп биргән, мине оҙатып барғаным, мөхәббәтем ҡайҙа икән? Нисә йылдар үтәлә, күпме ваҡыт китәлә, мине һағынам икән? Никәлләге дуҫтарым, минең һапаҡташтарым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Рәхмәт ауылдаштарым, дуҫтарым, яҡындарым, йәшәгәнгә был ерҙә. Тыуған ер күркәмлеге, тыуған ер именлеге, һеҙҙән тик һеҙҙән генә. Никәлләге туғандары, ауылдаштар, яҡташтар, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙегеҙ күләләк! Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе һағынып ҡайттым, һеҙҙе күрергә ҡайттым, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Нефтекама филармонияһы йырсыһы Азат Ҡарасурин. Һаумыһығыҙ, Башҡортостан, һаумыһығыҙ, дуҫтар, һаумыһығыҙ, яҡташтар, һаумыһығыҙ, туғандар. Барығыҙға ла һаулыҡ теләйем яңы йыл менән, юлдаштар. Филүс, интернет булмағанға тиклем, беҙҙең олатай өләсәйҙәребеҙ буш ваҡыттарында нимә менән шөғөлләнде икән? Коммунизм һәм социализм төҙөгәндәрҙер, эшләгәндәрҙер. Ҡыҫҡаһы белмәйем.
Әйткәндәй, Ямил, мин был һорауды картатаемдың һәм картәсәемдең 12 балаһына биргәйнем. Берәү дә белмәй. Интернет һәм электр уты булмагас, Экология тада булгас, 12 бала булгас, димәк ул вакытта каудыларга ла эш күп булган. кауды ул Америкада, Ямил. Ә бездә бәпесе торна килтерә. Һин беләһең инде, Филус. Әйткәндәй, торналар хит-парадта ла еңергә ярдәм итә. Мәсәлән, Фәүдәт Гыйләҗев тап торналар йыры менән февраль айында еңү яуланы. Альбина Рәҗәп үзләренә Мөфтәдин Гыйләҗев иҗат иткән йыр сәхнәлә Башкортстанның атканыган сәнгать эшмәкәре Фәүдәт Гыйләҗев каршы алыгыз. Ягыны күр
Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәүзә Тигиләжев. Эх, егеттәр, яңа ел. Бүләктәр. Шулай да, мин кирегенсә язды көтәм. Сыйырсыктар, гөрләүктәр. Сөнки һин Филүс язга карай ябыгаһың, аю кебек. Әйткәндәй, Филүс, яздың еті ниндәй? Әйтергәме? Әйе. Ярай, үзеңә аерым әйтермен. Сафлык, яшәрү, мөхәббәт хисләре ете килә унан. Философ һин Филүс. Дөресрәге философ һин Филүс. Сөнки яв етенең рәсми атамаһы бар, ул гиасмин дип атала, ягъни дымлы ер ете. Нисек инде Гиасмин дымлы ер еті, ә мин өйдә ниндәй сәскә үстерәм улайһа? Ул георгин, Ямил. Георгин. Рәхмәт, Газиз. Әйткәндә, яздың иң матур еті ул майда. Бөтә дөнья сәскә аткан мәлдә. Бына шуны хәзер бергәләп тойырбыз да. Март айы хит-парад еңеүсеһе Динар Гыбайдуллин, Илнур Ибраһимов һүзләренә Альфред Яхшымбәтов иҗат иткән Ак муйыл еті йырын тәкъдим итә. Каршы алыгыз. Сықам ақ мойыл есі, йөрәктә яна ярату хисе. Баштар әйләнә, берни күрмәйем, ақ мойылдарға сердәр һөйләйем. Мойыл сәскәре һиңә бүләккә, татылы һүзләрем кайнар йөрәктән. Гашык күңелдәр осрашу көтә, көткән минутлар бик озак үтә. Ак муйылларда ярату төсе, хуш етеле тәмле ак муйыл есе. Төйеле бүтән гомерләр, мәңгелек булһын безнең өйдәр. Муйыл сәскәһе һиңә бүләккә, татылы һүзләрем кайнар йөрәктән. Гашык күңелдәр осрашу көтә, көткән минутлар бик озак үтә. Муйыл сәскәһе һиңә бүләккә, татылы һүзләрем кайнар йөрәктән. Гашык күңелдәр осрашу көтә, көткән минутлар бик озак үтә. Йондылы кистә күреште кабат, безгә кушылып йырланын арар. Ак муйыл ете кайнар йөрәктә, саф юк исе безгә бүләккә. Муйыл сәскәһе һиңә бүләккә, татылы һүзләрем кайнар йөрәктән. Гашык күңелдәр осрашу көтә, көткән минутлар бик озак үтә. Муйыл сәскәһе һиңә бүләккә, татылы һүзләрем
Динар Гыбайдуллин. Ак муйыл сәскәһендә ап-ак кардар кебек сафлык теләгән барыгызга хөрмәтле тамашачылар. Юлдаш менән яңа ел без бергә. Әйткәндәй, Филус, бәхетте нимә менән үлсәйләр? Килограммдарда инде. Филус, синеңсә бөтен нимәне килограммда үлсәйдер. Олайһа, Газиз, ә мөхәббәтте нидә үлсәйләр? Һөйгән ярың өсөн үтергә әзер булган километрдарда үлсәйдер. Һөйгән ярың Хайбулланан булганга кем гаепле? Ул гаепле. Оның да гаебе юк. Әйткәндәй, бында күп дәвам итәргә мөмкин. Гашык булуды күзләр диаметрына, я йөрәк децибелларына карап, Айрылышуды күздән түгелгән яшьләрнең литрына карап. Бәхетте минуттарда, хатта секундтарда исәпләргә кирәк. Һәм, әлбиттә, кадерен белергә кирәк. бәхет елмайды. Илнар Гыйлман Шынгала, Гөлфия Шакирова һүзләренә Илдус Дәүләнов иҗат иткән Бәхет юлы йыры менән март айы еңәүсеһе булды. Сәхнәгә сакырайык үдән. Тылсымнан тұрған яқты ойдарды көңілді ерте маңласы исемің айтып хейлеп те күйләп еріма құшам тыңласы бір кімге лә бирмәм һине қадірлем бір кімге лә бирмәм һине һөйөклем бәхет юлында біз бірге атларбыз мөхәббәтебез мәңге хакларбыз бір кемгә лә бирмәм һине кадерлем бір кемгә лә бирмәм һине һөйөклем бәхет юлында без бергә атларбыз мөхәббәтебез мәңге хакларбыз Кояшлы, яға тиңләйім күңілді Құдайға рәхмәт, әйтіп күйініп Хинтип яшайым білінді Бір кімге лә бирмәм һине қадірлем Бір кімге лә бирмәм һине һөйөклем Бәхет юлында біз бірге атларбыз Мөхәббәтебез мәңге хакларбыз Әкият булган һәр бер көнебез балкыган нурда йөзебез Тыныслык, шатлык теләп йыганга яшәйек ердә барлап без Бер кемгә лә бирмәм һине кадерлем Бер кемгә лә бирмәм һине һөйөклем Бәхет юлында без бергә атларбыз Мөхәббәтебез мәңге хакларбыз Бер кемгә лә бирмәм һине кадерлем Бер кемгә лә бирмәм һине һөйөклем Бәхет юлында без бергә атларбыз Мөхәббәтебез мәңге хакларбыз Март
Hayır hit parada yengesi İlnar Gilmanşin. Уңышлар, яңа еллар, яңа бәхет алып килсен. Һәр вакытта да юлдаш белән бергә булыгыз. Кәләш менән кроссворд сисе бултырабыз. Мин унан тәүге ир 4 хәреф тием. Ә ул Азат тей. Хәзер ул Азатмы? Юк, Филус. Минең бит мулла кыскырган исемем Азат. Аңлауыгызсы, хөрмәтлеләр, Ямилгә кроссворд сисү ярдәм итмәй. Ярай, һәрберенә акыллы булырга тимәгән дә инде. Әмма бәхетле булырга һәрберебез дә хаклы. Бәхетле булһын һәр кем дип теләй Нәйлә Шәрипова. Гөлнара Рәшитова хүҙәренә Риф Арыҫлан яҙған йыр менән ул сентябрь хит парадында еңде. Тормыш булғас уйламаған, хәлдәр булып ала шул. Шул хәлдәрдің тәрәнәдә, хәтердәрдә кала шул. Мағыт булған күңелемә, яқын алматтайыным. Был қәдәр булударана, хайран қалмақтайыным. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт. Бирешергә йыйынмайым тормыштың йедәренә. Зарланмайса тормыш йөгөн, күтәрә миндәремә. Каршыга итәләйелдәр, ғорур башымды эймәм. Кеше хакын ала кәрмәм, үдемде көндә бирмәм. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт. Ышанамын яхшылыкка, үз һаклап йөрмәйем. Бер кемгә лә бер касан да насарлык теләмәйем. Көнләшмәйем бәхетенән, зарыннан да көлмәйем. Башкалар башкаса булһын, мин үҙемсә яшәйем. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт. Бар күңелемдән теләйем, бәхетле булһын һәр кем. Бүгенгенән яхшы булһын, иртәгә вакыт.
кеңесеһе. Мен 1982 елда Буранбай Искужинның «Һуңгы Аксарлак» пьесаһы сәхнәләштерелә. Был тетрәндергес тарихлы спектакль халык арасында һөю яулай. Уны музыкаль яктан композитор Юлай Үдәнбаев бидай. Төп рольдә башкаручы Башкортстанның атканыгы артисты Алһу Бәхтиеваны был йыр гомере буе одата килә. Был йырды ул хәзер мирас итеп тапшырула бар. Сәхнәлә Башкортстанның атканыгы артисты Алһу Бәхтиева һәм Урманшин Азамат. Башкортстанның атканыгы артисты Алһу Бәхтиева һәм уның улы Азамат Урманшин. Бу йырга без әйләнеп кайтабыз. Кабаттан, сөнки халыкта нишләптер ошо йырга карата мөхәббәт нык көчле булдымы? Я булмаһа, минең үземнең беренче сәхнәгә баскан тәэсиратларым булды микән? Яратам ошо йырды. Бүгенге көндәге яшьләргә гел генә
бүгенге көн темаһы, бүгенге көн йырдары менән генә яшәргә түгел, ә инде үзләренең әсәйләренең, атайларының үткән вакытта нимә менән яшәгәннәре, моңды бит уларга халык калдырырга тиешбез. Шуңа күрә лә инде бuna бүгенге безнең улым менән йырлавым миңа уга мин киләсәктә лә бuna ошо йырдарга булган мөхәббәт үрелмәһен һәм безнең бuna эшләгән эшләребез, безнең йырлаган йырдарыбызны улар артабан да дәвам итеп алып китһеннәр дигән мәгънә менән алынган. Дәвам итәбез матур концертыбызны. Әйтегез әле, хөрмәтле тамашачылар, кемегездә арахнофобия? Кул күтәрегез. Нимә булау? Һин башкортса өйлә, әһез белмәенсә кул күтәреп утырмагыз, яме? Арахнофобия, ягъни үрмәкселәрдән кем курка? Кулыгызны күтәрегез. Әйткәндәй, куркырга кирәкмәй, чөнки үрмәкселәрнең колагы юк. Улар бездән куркын, колаглы кешеләрдән. Әйе. Улар тавышты аяктары аша кабул итә икән. Шулай ук үрмәкселәрнең 8 аягы һәм һәр аягында 6 тубыгы бар. Хәзер без шул үрмәкселәрне сәхнәгә сакырабыз. Куркандар сыгыгыз. 2 тубыктарыгызны калтыраймы? Куркмагыз. Куркмагыз, шәп егеттәр улар. Үрмәксе төркеме үзләре язган йыр Мая хит парадында еңде. Karlar yawa yawa Yumuşak döşek yayıp yoluma Yavuz gider evvela Yıldar görhetevsi dostlarıma Şam gına Mine tekleye Turgan yaktı ay Damım Yanır yılsın İzge yıldar kabat mine yuray Dik belem min gene Yeter mene barıp yanına Eğer Şan yine bilge Doğru bu dillerine Dulqınlanıp Düp güler Dibe yürek yarhıp Kükrəgimdə Yazı taşdın Bulub taşıp Yaşay xəyal көңіл төftərində Qarşı alıp Mine aldan Yaş öz nurların Yıldar yarıp Baram haman Öndey alğa hinin yılmayıvan Dik belem min gene Yeter mene barıp yanına Eğer hin gene
Кашан ин бізге Тоғры бұл тілегіңе Үрмәксе төркімі Тимур Юлдашбаев, Дәмин Қуатов. Егіттер, ехтибар еткеніңіз бар ма? Салау Дюлаев хейкәлі янындағы фонтанға ешқына кішілер тәңкелер ырғыта. Шулай, мен де бір заман бірнесе 10 тәңкенін ташлап, автобусға ақсам етмей еу қайтырға тура келгейні. Мен әйткенде Филус кирехінсе бір тапқыр шында ақса ейіп, автобусқа еткіріп қайтқайным. Рахмет, Филус, сенеке болған екен. Ен бәқітлі. Не үшін біз автобустар турахында heyleybiz, çünkü келеһе йырсыбыз нефтек камынан. Ә онда нефаз етіштірелер. Һәм йырсыларды әдірлейдер деп етірге керек. Үфі урамдарында хоңғы арала көплеп сыққан нефаз автобустар двигатели кебек көслі тавышлы Илгиз Миңләхмәтов октябрь хит парады еңеусігі. Роберт Миңнулин хүдеріне Фәрхет Ғайнетдинов ядған ер, һездән алғыштар көтә. Ғүмер бойы иді күтә, яшәйіп, Йырақ юлға сығып кетән, яхи. Күндер бойы, айдар бойы, йылдар бойы күтән, ғүмер бойы күтә тұрған, бір кешім юк бүтән. Күндер бойы, айдар бойы, йылдар бойы күтән, ғүмер бойы күтә тұрған, бір кешім юк бүтән. Ғүмер бойы иді күтән, ситят яқтар дала, айырылып тұрған сақта, бірге сақтар дала. Күндер бойы, айдар бойы, йылдар бойы күтән, ғүмер бойы күтә тұрған, бір кешім юк бүтән. Күндер бойы, айдар бойы, йылдар бойы күтән, ғүмер бойы күтә тұрған, бір кешім юк бүтән. Ағыш ағыну
Алкышлар! Нефтекама филармонияһы йырсыһы Илгиз Миңләхмәтов. Бер һорау бар, хөрмәтле тамашасылар. Брейк данс нисек барлыкка килгән? Брейк данс безнең ата-бабалар ритаим бейеп, арып, ятып бейи башлагас барлыкка килгән. Белмәһәгез белегез. Егеттер, бәлки бүгін де биюдің бірі яңы юнәлешін уйлап сығарыбыз. Әнеңә мөмкин. Мәсәлән, һинең башкаруыңда балет. Бер хатта исемен дә уйлап куйдык. Фил балет. Егеттер, менен көлгән булағыз, һәд үҙегеҙҙә бит Рәшиҙә Туйсаның ситеге кеүек кенә. Нисек ул? Аңламаным. Тыҡылдарға ғына остаһығыҙ. Улайһа, Филүс, һин Риф Ғәбитовтың сыбыртҡыһы кеүек. Шартларға ғына тораһың. Яра, егеттәр. Өс таған бейеүендәге кеүек дуҫ булайыҡ. Һәм Айдар Рәҡипов йырлаған арала сәхнә артында бейеп алайыҡ. Әйҙә. Айгөл Вәлиуллина һүҙҙәренә Йәмил Миңнеғәлиев яҙған йыр «Һин минең теләгем». Апрель хит парады еңеүсеһе. Күҙҙәремә яратып ҡарайһың, аңлайһың мине, минем өсөн үткән, һин иркәгелме, көндәремде яҡты иткән, эреткән төндө, һиңә генә асам, йәнемдәге серҙе, тормошомдоң алһыуы, йөрәгемдең ярһыуы, хыялымдың татлыһы, бәхетем сатыһы, фәрештәгә тиңләрмен, ятағала бирмәмен, йондоҙҙарҙа яҡты, алҡырбыҙ көйгәнем, һин минең теләгем. Ҡосағыма наҙланып керәһең, эрейһең килә, беләм мин, тоям мин, яратаһың һиндә, һулышымда юғалтам мин, ваҡыт дауамын, мөхәббәттә янар минең йәндәрем. Бәхетем минең, теләгем минең, шатлығым минең, яҙмышым, тормошомдоң алһыуы, йөрәгемдең ярһыуы, хыялымдың татлыһы, бәхетем сатыһы, фәрештәгә тиңләрмен, ятағала бирмәмен, йондоҙҙарҙа яҡтыра, алҡырбыҙ көйгәнем, һин минең теләгем. Иңендә ҡанаттар тоямын, осабыҙ бергә, беләм мин, һиҙәм мин, яратаһың һиндә, һөйөүҙәрем парлы иткән, хистәргә төрөп, йәшәрмен йән атып, ҡәҙереңде белеп, һин хыялым минең, һин уйҙарым минең, һин ялҡыным минең, һин алтыным минең, мин аҡлармын һине, мин яҡлармын һине, һөйәрмен, көйәрмен, һаҡлармын, тормошомдоң алһыуы, йөрәгемдең ярһыуы, хыялымдың татлыһы, бәхетем сатлыһы, фәрештәгә тиңләрмен, ятағала бирмәмен, йондоҙҙарҙа яҡтыра, алҡырбыҙ көйгәнем, минең бәхетем. Айдар Рәҡипов.
Филус, Хайра, һин ниңә һакал үҫтермәйһең? Йомрыларга хакал килешмәй ул. Бына һин йомры икмәкте хакалы итеп күз алдына килтер әле. Ашағыла килмәй Килтермәйме? хатта. Әшәке. Төлкілі ашамат ине. Бәлки тере қалар ине. Әмәткендей шуны ла мөһим, кырынган ирдәрде кызлар ныгырак ярата шулаймы? Шулай бит. Газиз, белеп куй, кызга һинең йөҙөң түгел, шайыр тыуҙарыңдың хакалһыҙ булыуы мөһим. Егеттер, хакал Евровидениеға ғана килешә. Ана Ғайсарға хакал үҫмәй ҙә һәм улыға кәрәкмәй ҙә, ә уның ҡыҙҙар армияһы Рәсәй армияһына тиң. Йөрәгем кызлар һеҙҙеке ти Ғайсар Миңдеғолов. Айһылыу Шәйхисламова һүҙҙәренә Рәлим Заманов яҙған яр. Һин минең янда, йөрәк яна, яратып, яратылып, һәр көн уятырмын беҙҙең мөхәббәт, йылы ҡояш, иркә һүҙҙәремә, ире иренемдә, йөрәк белеп һайлай йәренен элеп һөйөргә. Йәнем, күңелем үрелә барыһыңа. Бөтә йыршарына, йыршарына, һин бит берәү генә, берәү генә. Яҙһын яҙмышыма, яҙмышыма, мәңге яратырға, яратырға. Йөрәк һинеке, йөрәк һинеке, йөрәк һинеке, йөрәк һинеке. Һинең хыялың, минең хыял, йыһан беҙҙең өсөн бирер һөйөүсен. Бергә бараһын юлдар алда, ҡара күҙҙәремә, ышан һүҙҙәремә. Йөрәк белеп һайлай йәренен элеп һөйөргә. Йәнем, күңелем үрелә барыһыңа. Бөтә йыршарына, йыршарына, һин бит берәү генә, берәү генә. Яҙһын яҙмышыма, яҙмышыма, мәңге яратырға, яратырға. Йөрәк һинеке, йөрәк һинеке. Белһен йәнем, йөрәк һинеке. Янып көйөрмөн, бер генәм эҙләп һөйөрмөн һине. Беҙ бәхетле йәнем, бергә булырмын, бергә булырмын. Бөтә йыршарына, йыршарына, һин бит берәү генә, берәү генә. Яҙһын яҙмышыма, яҙмышыма, мәңге яратырға, яратырға. Йөрәк һинеке, йөрәк һинеке. Белһен йәнем, йөрәк һинеке. Белһен йәнем. Ғайсар Миңдеғолов. Йөрәгем һеҙҙеке,
Республика яңа ел менән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Дәрт һәм яшьтәрсә булып калуыды теләйм. Яңа ел менән юлдаш. Бергә. Быелгы ел истәлекле сараларга, юбилейларга ифрат бай булды. Искә төшерәйек. Республиканың һәм Мостай Кәримнең 100 еллыгы. Бөтен дөнья башкортлары корылтайы, республика башлыгын һайлау. Салават Юлаевтың 265, Шаймуратов генералдың 120 еллыгы. Һәм Филүскә 40 яшь тулды. Бұның менән генә юбилеярыбыз бөтмәне, хөрмәтле дуслар. Венер Камалов та быел үзенең алтын юбилейын каршыланы. Һәм хит парадта еңеп, үзе бүләк эшләнә. Әйдәгез бергәләп аны котлайык һәм Нияз Салимов үзләренә Юлай Уденбаев яжат иткән йырды бергәләп тыңлайык әле. Венер Камалов, безнең гомер. Yaşalmagan kevik gümür Yılda yılalar yıldar Buldun yola minin kevik Yarata iken kimder Handu bastay hayramayım Ünhüde hüye yürek Hin bitimine olup Yılga bulmaz yine Bulma ike yarı Benden kümür ışı yılga Nek bulhın yargar barı Handu bastay hayramayım Ünhüde hüye yürek Min bulurmun hiŋetler Öymem hiŋe Ular kütte kürene Küt parahılay haklarımı Eyde ömür ürene Handu bastay hayramayım Ünhüde hüye yürek Min bulurmun hiŋetler Башкортостандың атқаданған артисі Венер Камалов.
Сәлем барыдығала ең изгі тілектерімді еткірем. Бұна менің башқарған диалдағыз да ғұмырығыз бәхетлі, матур болғын, ғайлелеріңіз ынық болғын, бір-біріңізге тірек болып, кәрек болып, ұзын-ұзақ ғұмырдар кесіргіз. Венер Камалов хезмәт иткән театр нисегә атала? Бір тәмілі тапшыру дені іштің ме? Тәмле тапшыру. Тәмле театры түгел. Милли яшьтәр театры. Уға 1930 елдарда ук нигез халына, хугыш елдарында театр ябыла. Бары тек 1929 елда гына ныклап эшләй башлай. 1995 елда уға ысынлап та Мустай Кәрим исеме бирелә. Тап шул театрдың спектакленен Гилмия Зайырын тәкъдим итәбез. Сәхнәле Башкортостандың аткаланган артисты Гөлсүм Бикбулатова.
Башқұртстанның атқаланған артисі Гүлсім Бекболатова, Қурайда, Ресейдің атқаланған Башқұртстанның халық артисі, данлықлы Қурайсы, ұстаз Азат Айытқұлов. Азат ағай, Азат Айытқұлов. Гүлсім Бекболатова, Азат Айытқұлов. Башқұрт халық ерындай, халқыбыз болған, илебіз болған, тілебіз болған, ерібіз болған. Біз бірге. Егіттер, бүгін бит қыздардың жүрегін яулау үшін интернетта оның менен ядышқанда хата ебермеуді еті. Әйткәндәй, әгәр һинең башкортса клавиатураңда булһа, ул хатта һинеке тиһәңдә була. Ысынлап та хәзер интернетта башкорт телендә иң еш осраган һүзләр ул «Гафу итегез, минең башкортса шрифтым юк». Қалай тәвәл итеп әйтәһең әле, Филис, син? Һин яҙаһың мәллә ул һүҙҙәрҙе? Мин уйлап сығардым хатта. Ныҡ бәйлебеҙ, ысынлап та интернетка беҙҙең өләсәйҙәр Ҡөрьән уҡый, беҙ Элвин Грейға яҙылған комментарийҙарҙы уҡыйбыҙ, шулай бит? Элегерәк әбиләр эскәмйәлә хәбәр һатайны хәҙер серләшәйектән баштары сыҡмай. Гафу итегез, миндә башкортса шрифт юк, әммә интернет безгә ярдәм итә. Мәсәлән, хит-парадта еңергә. Мәсәлән, Нәркәс Сиражетдиноваға. Гөлфия Шакирова һүҙҙәренә Раян Абдуллин яҙған йыр менән ул август хит-парадында еңде. Аңлай торган йөрәгемдә
Нәркәс Сиражетдинова. Егеттер, әгәр дә Элвин Грей лейблындағы бөтә артистларды бергә кушһаң, 5 кеше һәм 5 тонна кием килеп сыга. Менә минеңсә бұл лейблдағы ялтыр малайдарды суртан кармакларга алып барга була. Ялтырауыклы малайдарды. Шунда ук кабыр. Минеңсә уларга Филипп Киркоров бәләкәсәйгән киемдәрен бирә. Әйдәгез әле, команданан бер вәкилде сакырайык та шуга инанайык әле достар. Хит-парад еңеүсеһе, көйргәде егете Вилдан Шәмсетдинов. Яшьләр уны Виллиуан дип белә. Беренче икәнен ул әйткәндәй хит-парадта исбатланы. Артур Габдуллин хүзләренә Джамалхан язган йыр «Тормыш». Вилли. Тормыштың бүтін яма, ихлас сөюдің тәмі, еғанғың хин өдіңе. Махаббетті мен тұям, жүректің хистер қыям, қарахаң бір көзіме. Мен янам тағында, тек сенің янымда, бұл қаяштаңда. Мен янам тағында, тек сенің янымда, бұл қаяштаңда. Senin güzelliğinden başın eğip seskeler, hoş işlerin seseler. Yine karıp duramay, hıklanıp duya almay, izildi canı bulmay. Min yanım tağında, dikenin yanında, balta yaştanda. Min yanım tağında, dikenin yanında, balta yaştanda. Виллиуан, Вилдан Шәмсетдинов. Рәхмәт Уфа. Бүгенге концертыбызда без Башкортстан Республикаһында 100 еллыгы белән котлайбыз. Чөнки без уны нык яратабыз. Хатта уны катын кызгала тиңләйбез дип исәпләйбез. Исеме лә бит бик матур Республика. Республика Рәсәевна. Менә бер караһаң безнең республикабызга аслында катын кыз кебек бит ул. Көйргәде, матур йөзе. Миякәһе ал сикәһе.
Хайбуллаһы, Янсураһы, ике матур һырғаһы. Яра инде егеттер, хатта күҙҙәренең төбөндә булған мишкәләре лә үҙенә килешеп тора. Өфөлә, баш ҡалаһында ла барыһы ла үҙ урынында, ә ҡатын-ҡыҙ өсөн баштың тәртиптә булыуы бик мөһим. Яра етті егеттер, сағыштырмайбыз бүтән башқа, бір неме менән дә. Республикабыз былай да матур, шулай бит? Райондары ла, ҡалалары ла, ауылдары ла бынамын тигән. Һәм йылғалары ла. Шул йәмле йылғаларҙың береһе тураһында моңланып, Заһир Иҫәнсурин август айының хит парадында ҡатнашты. Сәхнәлә Заһир Иҫәнсурин, Роберт Миңнуллин һүҙҙәренә Рөстәм Ғиззәтуллин ижад иткән Ағиҙелдән китеп барам йыры. Ҡаршы алығыҙ! Сапқына түнеп барам, барған хайын ерағая, яшілігім менен арам. Ағиделден кетіп барам, яшіліктен өтіп барам. Әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Ағиделден кетіп барам, яшіліктен өтіп барам. Барғаны хайын ерағая, яшілігім менен арам. Ағиделден қарап барам, пароход өттерінде, яшілігім қалашында, барғыла иттерімде. Яшіліктен өтіп барам, әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Ағиделден кетіп барам, яшіліктен өтіп барам. Әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Барған хайын ерағая, яшілігім менен арам. Ағиделден кетіп барам, яшіліктен өтіп барам. Әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Ағиделден кетіп барам, яшіліктен өтіп барам. Әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Әкірінігіне яшілігімдің йомағағын өтіп барам. Һай, афарин! Заһир Иҫәнсурин! Рахмат. Ағиделден кетіп барам деген ердің тарихи бик қызық. Инстаграмда Роберт ағай Миңнуллиндың шиғырын менің тұрмыш иптәшім оқығанда, ол оқшатқан һәм миңа әйттендей дә ошо шиғырға, үҙҙәргә ер яҙырайыҡ дип һәм бер йыл уйлап бергәндән һуң Рөстәм Ғиззәтуллинға беҙ ошо шиғырҙы тәҡдим иттек һәм
ул безгә минең тавышка яткан йыр язып бирде. Авторларга зур рәхмәт әйтәм. Минеңсә йыр килеп сыкты дип уйлыйм. Өфөлә нисә дәүләт театры бар? Бишәү? Икәүдән күбрәк. Икәү түгел. Бишәүдән дә күбрәк. Алтау. Дөрес җавап әйттеләр. Алтау. Афарин. Әйді шулардың ең үлкені ул Нур театры. Сөнки уларның тәүге труппаһы 1912 елда ук төзелә һәм 1918 елга тиклем эшләй. 1929 елда уны яңынан тергеделәр, 1991 елда Нурга дәүләт театры статусы бирелә. Әлеге матур бинага улар 2007 елда күсте. Былтыр иһә был театр каршыһына Тукайга һәйкәл куелды. Күреп өлгердегезме ул һәйкәлде? Бына ошо Тукай һүзләре менән дәвам иткәндә. Нәҡ проспект артында бардыр бер театр Нур тейҙәр. Йырлаганда көй өсөн артисттәре лә йырлай тейҙәр. Хәзер уларҙы ла ишетербеҙ дә, достар. Сәхнәлә Өфө дәүләт Нур татар театр артистлары. Рәсәйдән атҡаҙанған Башҡортостандың һәм Татарстандың халыҡ артисы Сәүия Сираева. Башҡортостандың һәм Татарстандың халыҡ артисы Резида Фәхруллина. Айрат Фатихов, Альберт Шәрәфетдинов. Рәхәт. Мине күптән шулай күтәреп жүрткәннәре юк ия. Әле аны урамнарны урап киләбезме? Әйдә. Yok машинасы кирәкмәс. Анаты уянкәләрнең машинасын ырылап киткәннәр бит. Син миңа кәҗәмә бер арбалык уян чабып бирсәң, шул ярар. Сыйыры кирәкмәс дә инде аның. Ипләп утыр. Әнә шулай. Нәрсә, Гөргөрий кызын әүвәлге җыла буенча бирәм димени инде. Әүвәлге җылаларны миннән яхшы белүче җуаның. Бул менә яучылаудан башлана. Менә улай итеп менә. Менә шулай. Нишләйсән, аны кыстырып кой. Ансın, менә шулай. Әүвәлге заманда аның бер җыры да бар иде әле. Hey утыра үрдәкләр, айлар утыра. Ясына маммак тутыра. Deyip Yegedeke tefekenne otura. Hay otura. Böyle şöyle. Oy. Manollarını koyar adam üstüp jittelerdi şuşurlarına. Kuşamatınız kemale sizin? Kuşamatsız kireşin tülelinde olacak. Kireşin kuşamatsız bulmayı. Haydi. Kulaklardan dayken. Sağ olmasın. Sağ olma. Avdaki değil. Sağ olma ama. Diğer kalıdan miken bezinen. Oy hiler hebez. Kıraşlardan miken hilebez. Aldanlar kırmızı.
Mini kim olup çıga hazır? Hayda. Ana şulay. Hayda. Bilgin dostlar, Üfü Davlet Nur Tatar Teatrı. Tufan Миңнуллин әсәре буенча куелган Гөргөрү кияүдәре спектакленән өҙөк ҡараныгыҙ. Алҡыштар! Hürmetli tuğanlar, bugün zor beyram kişisinde katnaştık. İnşallah şunu görüp şatlanıp oturan bu yıl beyramı güne de tügül, yanı yıl beyramı güne de tügül, teatr yılı beyramı güne de tügül, bütünüsün birleştirgen zor объемный beyram deyip kabul ettim ben. Көңел beyramı kişirdim. Гомумән артистларыбыз өчен шул тиклем шатланып утырдым. Шундай йырчыларыбыз бар, шундай тавышларыбыз бар. Илебез Аллага шөкер, рәхәтләнеп яшәргә генә, илебезгә тынычлык булсын яңа елда. Хөрмәтле тамашачылар, киләһе елда илебез зур байрам, бөек еңүҙең 75 йыллыгын билдәләйәсәк. Был байрамдың әһәмияте рухи истәлеге хакында күп әйтелер. Әмма без шуны әйтергә теләйбез. Заманында безнең атайдар һәм атайдар илебезне, димәк безне һәм киләсәктә һаклап калган. Уларды һаклаган иң зур көстәрдән береһе мөхәббәт булгандыр ул, егетләр. Мөхәббәт ак юл теләп калды. Үлемдәрдән хакланы. Ал хыялдар иленә, мөхәббәттәре янына егетләрдән кайһылары кире кайта алды, кайһылары мәңгегә хыялдарда 18-20 яшьлек булып калды. Ошо һүҙҙәрҙән һуң һеҙ киләһе йырҙы ла һәм уны башҡарыусыны ла танырға тейеш инегеҙ. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрында сәхнәләштерелгән Ғалия спектакленән Заһир йырын кемебеҙ генә белмәй ҙә, кемебеҙ генә танымай икән. Күңелдең иң нескә ҡылдарын тибрәтеп, һағыш һәм мөхәббәт, һуғыш һәм нәфрәт тойғоларын бер төйөнгә төйнәгән йыр бит ул. Сәхнәлә Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың халыҡ артисы Фидан Ғафаров. Ғалия спектакленән Заһир йыры, Әнғәмәт Набаев шиғыры, Рим Хәсәнов көйө. Ҡаршы алығыҙ! Яшьлегемә айтып барам мөхәббәтем янына уйҙарымдың зәңгәренә хыялымдың аллана мөхәббәтем янына.
Башкортостандың, Татарстандың, Рәсәйдің халық артисты Фидан Гафаров. Һәрбер кешелә күңел бар. Күңел бар, теләк бар һәрбер кешелә. Менә ул кешеләрнең теләктәре, менә ул кешеләрнең теләктәре кабул булса, 20-нче елда ла, менә шулай халкыбыз матур, тату һәм тыныч яшәһә, мин әлбәттә бик шат булырмын. Яңа ел менән, яңа бәхеттәр, шатлыктар, уңыштар менән бөтен халыкка инде иң мөһиме тазалык теләйм. Юлдаш